ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ngasi wari macha asibu tabiriba khwai punamakpu mitrang kumhaigi maikaidagi nolokna khurumjari ngasi puduna lakchariba wari macha asidi hingiba natragana leikidraba kananga sumari leinajadi wari asi ibirakpana Yumnam Ajayshor Singh aduga wari asigi mamingna Angangba Adragulap hojik wari asi amuk mayam puna taminarasi thoibi masak mataw yamna phajabi nupi macha amakhatni mahak park amagi bench amada famduna makhutta Angangba Adragulap ama pairaga nokmi mahak kan nungsinajaba nupa Ajit pu lakpa ngairan ngaihak leiraba matung Ajit adu mahak ki manakdamna changsilakpa urami Ajit ki makhuttasu Angangba Adragulap amasu paiba urami Ajit adu thoibigi manak yoksillaklaba matung mahakna lepna thoibida kayam koire yorokpa thoibina ngaihak oire yorokpa Ajitna mamitta mapi ira chenduna thoibida asumna yenglaga hairaki karigumba taibang pans asi thadoktuna chatkraba kanagumba amana nahakki nanakta laktuna leplabadi nang kari khangani mahakna nangbu nungsimanbagi mahakki thawaina nangi nanakta laklibani khangadra natragana nangi wakhalna saba mitam amani haina lawgadra matam maduda thoibina as dajet nangse kanadabada wayam ngangibo hairaga Ajit ki makhutta pairamba Angangba Adragulap ado loksilami madugi matung khanghaudana thoibigi makhutta pairamba phone aduda call ring laklami call ring adu lakpa matam aduda mahakna hana pairamba Angangba Adragulap aduga Ajit tagi laurakpa Angangba Adragulap aduga bench amagi matai amoda punna thamlami thoibina Ajitta dajit laijagi call ne amukta payi ko hairaga call adu paikhatlami call adu paikhatpa matam aduda khangawudana laijana thoibida thoibi Ajitto gari accident thoena hojikta pauk tai magi mamanaba amana engona pauk tamakpane nangonda paw asi pikhona asumna hairakpa matam aduda thoibina khangawudana kaino haisibo hairakanda mahakna yengthorakpa matam adudadi Ajit ado leiramdre thoibi khanghaudana haugatuna kapna Ajit pu kauduna chenkhiram adubu bench aduda leihoriba Angangba Adragulap ani ado leimaida choijaina na taduna khungkat pinaba yauduna madom tamak adumak leihori wari asi matang asida loisinjari wari asida yauriba laklamiba Ajit adu hingibra natragana thawaira haibadu mayamna haibiramu aduga wari si nungaibiba taragadi like subscribe amadi share tawbiramu makha tarakpada hena nungaiba wari kayam hapjaraki